Salut à tout le monde et bienvenue avec Asdine. Aujourd'hui, on a un petit dessert très sympa, très léger, magnifique. C'est l'huile flottante à la crème anglaise. Je sais pas si vous avez l'occasion de faire ça chez vous, mais je vous encourage à le faire parce que c'est très facile. Salam alaikum, marhaba bikoum Asdine. اليوم غادي نديرو واحد l'huile flottante بلا كريم anglaise. وصفة سهلة كتصاوبغ بالبيض ديال البيض والصفر ديال البيض والحليب. قبل ما نبداو في المقادير ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. N'oubliez pas de s'abonner, partager avec vos amis, votre famille pour que ça continue notre chaîne et faire j'aime bien sûr. Et un petit commentaire, ça sera très sympa. Pour notre recette, on va avoir besoin de 5 blancs d'œufs, 50 g de sucre et une pincée de sel. Ça c'est pour l'huile flottante. Pour la crème anglaise, on va avoir besoin de 5 jaunes d'œufs, 40 g de sucre سمول، 5 ديال صفرة البيض و 40 غرام. غنحتاجو هنايا نسيترو ديال الحليب و 40 غرام ديال سنيده، ونحتاجو الفاني اغوم دو فاني، ولا عندكم لي غوز دو فاني سا سوغا ميور. الا عندكم اون بول فحال هادي في الدار ولا جبانيه عاديه ولا شي حاجه كدهنوها بالزبده حتى فاش غنطيبوها. ونوريكم الطريقه ديال الطياب ديالها اللي سهله جدا، كدار في ميكرووند. هاد الطريقه هادي جديده، ماشي جديده كنستعملوها في ريستورون، كتستعمل الناس، ولكن بالنسبه لكم نتوما تقدروا ديروا دي ديسير سامبا عندكم في الدار غير بميكرووند. فوالا نبداو على بركه الله. غنبداو بلا كريم anglaise. غنديرو la crème anglaise. On va commencer à préparer notre crème anglaise tout de suite. On allume notre feu, on met le lait, 40 g de sucre et la vanille. On va remuer gentiment. On va laisser chauffer. Entre temps, on va prendre nos jaunes d'œufs. On va les mélanger bien, que ça se sépare un petit peu la petite peau parce que c'est des frais, c'est pas de l'industriel. L'industriel on peut le travailler directement. كما لاحظتوا معنا درنا الحليب ديالنا مع 40 غرام ديال السكر ودرنا معاه لافاني. دابا هنا درنا 5 ديال صفرة البيض وغنديرو عليهم 40 غرام ديال السكر وغنحركو مزيان باش داك السكر يذوب كوم يلفو. ما بين حنا كنحركو والحليب غيطيب غنديرو بتيت بوز باش يوجد كلشي ونرجع لكم. Voilà, le jaune d'œuf il est bien mélangé avec le sucre, on sent plus les graines. كما لاحظتوا الصفر ديال البيضه وحركنا مزيان مع السنيده، مابقاش كنحسوا بهذاك السنيده كطرطق لتحت. الحليب ديالنا ها هو وجد، كنكبو شويه اون دو فوا باش البيض ما يطيبش لنا تو دوسمون. فوالا كنحركو مزيان باش كنبردوه باش كيبرد لا كريم anglaise. ومن بعد كنرجعوه على العافيه مهيله، كيطلب الوقت 3 دقائق باش يطيب. هذا كتبقاو تحركو ما تحبسوش، سيروا للقناه باش ما تلصقش لكم لاباري ديالكم ونرجع لكم من بعد 2 دقائق. Voilà, notre crème anglaise elle est prête. Pour savoir qu'elle est cuite, on tourne vite et s'arrête d'un coup. Il ne reste pas en train de remuer. On éteint le feu et hors feu on continue à refroidir notre appareil. Voilà, je vais continuer à faire ça jusqu'à ce qu'il soit froid et je reviens après pour le reste. كما لاحظتوا باش كتعرفوا لا كريم anglaise ديالكم طابت، كدوري بجهد وكتحبسي كتحبس بوحدها، كتحيدها من العافيه، تخليهاش وبقيت تحركوها
اور فو، يعني على برا العافيه تبقاو تحركوا باش هذيك لاصاير ما تخسرش لكم لاكريم ديالكم. خليوها بحال هكا تحركوا حتى لا فابور كتطلع هي كتبرد. ملي تبرد حطوها في الثلاجه لمده نص ساعه ومن بعد غادي نرجع لكم باش نكملوا لا غوسيت ديالنا. ا تو سويت. فوالا لا كريم اونغليز elle est prête. On la pose de côté. On va pas avoir besoin de tout ça. La crème anglaise ديالنا وجدات ما نحتاجوش ليها كلها، نحتاجو غير الديكوراسيون ديال الديسير ديالنا. وغنوريكم بان لا كريم انجليز نقدروا نصاوبوها اون كلاص فاني غندير لكم في الحلقه الجايه. كنشدو البلون دوف ديالنا، البيض ديال البيض كندير فيه قيسه ديال الملحه، وبنفس الطريقه اللي كنتعامل بها ديما مع البيض كنبدا نطلع فيها بشويه بشويه وكندير فيها السكر وعاد كنكمل. نبداو حدا كتولي بحال هكا، كنبداو نزيدو السكر بشويه بشويه حتى كنكتبو كلشي ونرجع لكم من بعد. Voilà, notre blanc d'œuf est bien monté. Vous voyez, bec d'oiseau, il tient. Il n'y a pas plus facile que cette recette là. Vous allez trop aimer, c'est facile à faire. C'est simple. Vous prenez une petite, ou si vous avez une bolle, ça sera mieux un petit peu ouverte. Moi j'ai pas des petits bols, j'ai que des grandes, alors j'utilise une petite boîte en plastique là qu'on a beurré légèrement pour que ça colle pas sur les côtés. كما لاحظتوا عاد ما عنديش بانيه صغيره باش هاد لا بواط هادي دهنتها بالزبده. سي سامبل. كنديرو بلون دوف ديالنا لداخل، حاولوا تمشيو حتى للاخر تدفعوها مزيان. تكون قاده ومنطق. فوالا غير سرحوها بالطريقه هذه. ديروها في ميكرووند 20 حتى 30 سكوند ونوريكم كيفاش كطيب من بعد. Notre huile flottante elle est prête, 20 secondes au micro-ondes. Vous la versez. On met un peu de crème anglaise au fond. Pourquoi on l'appelle huile flottante? Parce qu'en fait il flotte. Tout simplement que ça. Voilà. Vous voyez, ça flotte. Si vous avez un peu de caramel, on peut le mettre. Petite décoration, ça s'impose. Et voilà, notre petit dessert, il est prêt. C'est simple, c'est facile et rapide. كما لاحظتوا معنا 20 ثانية في ميكرووند. عندنا ان بتي ديسير، ما عندناش الوقت. الدراري كيبغيو. نتمنى من الله يكون عجبكم. بالنسبة التذوق، on va goûter un petit peu, c'est facile, hein, c'est trop léger, facile. Franchement, c'est parfait. Les enfants en plus ils aiment bien ça. Si vous avez des enfants, à s'amuser à les faire ensemble. Voilà, j'espère que cette recette ça vous a plu. نتمنى الله تكون هاد الوصفة عجبتكم. ليلة سعيدة وغدا في حلقة إن شاء الله جديدة. Bonne fin de soirée et à demain pour une nouvelle recette, une nouvelle histoire. Merci.